Iki penting kula aturno. Dadi gak usah kuwatir nek ana kompetisi agama ini. Sehingga aja geman kendarani Nabi ngekei jeda perkara dibayar jizyah niku mboten, tapi memang Islam ini siap didiskusikan engko mesti ja'al haqqu wa zahaqal. Paham ya jelas. Nah, misalnya mau Quran sering aruni cara bahasa Indonesia ini tunjukkan ke saya. Kul ara'aitum. Coba argumentasi kamu apa ketika menuhankan itu apa alasannya? Dan Quran sering dengan kata ara'aitum aruni, artinya silahkan kamu berpikir sesuai pikiran kamu, tapi buktikan kalau pikiran Anda benar. Lah saiki gak wong Islam ku do otoriter, do sing santri ngene iki ora iso debat. Malah mikir, wis ora penting-penting dipikir. Srepet, sugeng kudu sepuro pangeran, wis ben. Ora usah amin wis ben. Tobaté wong salah, tobaté wong diutang nyaur tak istighfar aja. Nyaur, bar nyaur lagi istighfar. Tobaté wong bodho ngilangi bodho lagi istighfar. Enak langsung istighfar. Lah iya tobaté wong kodok salat subuh iku salat subuh sik ta istighfar sik. Tobaté bodho pinter sik apa istighfar sik. Lah iku maksudnya kula ora istighfar urutane ora istighfar sik ngono lho. Sembung nang kowe terus kira Gus Pak melarang istighfar bocah fitnah. Seneng kok tukang fitnah. Tapi cara kowe metah aku ora apa-apa ora ono pengaruh. Aku nganggo hak parku pangeran apa sotno ora dadi wong. Kula pede, ora senrano hukume pangeran pede. Ana sing nglawan tetep kula nganggo hak parku pangeran. Meskipun ya tidak akan saya pakai setiap saat tapi terlalu tetap. Karena enggak boleh orang melawan Quran itu enggak boleh. Sak goblok-gobloknya saya itu sering baca Quran. Artinya sering kalimat saya itu kahanane maknane Quran. Sementara sak pinter-pinteran iku ora hafal Quran, tetep pikiranem dhewe, utekem dhewe. Iku mbok bela-bela utekem dhewe. Iku saya wahyu kok setan. Mbok bisikan mbok. Lah iya, coba orang ndak hafal Quran, apapun cerdasnya itu kan pikirannya sendiri, ya, Bos. Dibela-belain kayak apa pikirannya? Misalnya Islam tuh harus menang. Kalau Islam kalah itu maksudnya bayangan menang oleh kamu itu kan mengalahkan negara, mengalahkan. Ndak ada di Quran. Kalau ukurannya Islam mengalahkan negara, berarti nabi-nabi yang dibunuh salah dong. Nabi Zakaria dibunuh, Yahya dibunuh, apa terus kalah? Indawa tidak kalah. Hakikatnya orang Islam yang terbunuh pun tetap karena penjaga kebenaran itu menang. Sekarang orang para mati syahid di perang Uhud itu menang apa kalah? Tetap menang insya Allah. Nah, kalau kamu ukuran menang itu mengalahkan, berarti orang yang mati syahid kalah. Dan kalah berarti batil. Enggak boleh mengukur kebenaran dengan cara seperti itu. Enggak boleh. Ukuran kebenaran atau kemenangan adalah kepakeman kebenaran pakem. Yusabbitu wa'alladzina amanu bil qaulis sabit. Ada kalimat yang kamu pertahankan sampai mati. Dan kalimat itu ada sampai akhirat, yaitu kalimatul haq, kalimatut tauhid. Dan disebut kalimatul haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'atsu insyaallah ta'ala. Nah, disebut yusabbitu wa'alladzina amanu bil qaulis sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Nak liyane pangeran kan gak mungkin al-qaulus sabit, omongan sing abadi gak mungkin. Ora mungkin toh, kan? Misalnya Pak Karno presiden, nanti di akhirat sudah ada presiden. Sekarang orang yang kaya raya, nanti di akhirat masih kaya raya enggak? Enggak. Semua status manusia pasti gagal di akhirat. Misalnya ke darani, Gus Baik wong alim alamah misalnya, atau Mustafa wong alim, ning akhirat hilang semua. Semuanya dicabut sama Allah. Sing sugih wis kere, sing alim wis kabeh butuh wahyu, butuh syafaat. Semuanya kere. Bahkan sing diklambi wis udo kabeh. Yusaruna sufatan auratan ketika digiring kemudian udo kabeh. Sampai Aisyah atah kula ora izin. Soben wong ra ono izin, kok sibuk de. Lagi gempa kok Jogjane wong kok adus langsung mlayu akeh. Ya ora ono wong kok delok. Berarti status sing ijek muk status kalimatu haqqin aliyanahya. Zaman ning donya Allah ya pangeran, kok ning akhirat ya pangeran. Zaman ning donya Allah sing ala kulli syai'in qadir, ning akhirat ya Allah ala kulli syai'in. Zaman yang dunia Allah sing al-fa'ilul mukhtar bisa melakukan apa saja. Zaman yang akhirat ya Allah sendiri yang melakukan al-fa'ilul mukhtar. Disebut tsabbitu walladzina amanu bil qaulis sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Lha iku kemenangan sejati. Yaiku ning dunya kowe nyekeli kalimatu haqqin sing sok ben yo abadi ila yaumil kiamah. Mulane sok ben mlebu swarga ya padha. Ning dunya ya alhamdulillah tetep lillah, nanti di akhirat ya alhamdulillah. Maka enggak ada kalimat lain yang kita kenali kecuali kalimat-kalimat itu. Disebut wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amal.
Wal baqiyat kalimat sing abadi iku wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sehingga harus kita pertahankan dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Ketika kita di dunia kita meninggi subhanallah walhamdulillah, kalimat ini ya suci zaman ning dunya sampai akhirat ya subhanallah walhamdulillah. Iku jenenge yusabbitu wa alladziina amanu bil qaulis sabit. Jadi kowe ora usah kuwatir. Ya tapi ngene-ngene iki silang zaman akhir. Malah wong komentar. Kalimat iku termasuk tahlil berarti bid'ah. Sing sitok darani ora ana sunah Rasul Nabi ra tau tahlil. Dan Nabi ra ono sing ngundang. Dadi Nabi opo kok tahlilan iku bisa. Sembrono. Wong sak kula kon tahlilan wis sembrono malah kanjeng Nabi opo ya. Wis ora usah ngono pokoke. Wong isih ana pangerane lha opo ke kesusu hukum iku bid'ah lha opo sampeyan jek ana keputusane. Kowe yo aja nyalano sing nyalano kowe sampeyan jek ana keputusane pangeran wis kali-kali. Wis ngene ora usah geger. Sok ketemu pangeran cocokan. Engko pas ketemu Gusti, hukume tahlil sepundi. Tapi kowe sampeyan ketemu pangeran ora kober takok iku. Mergo kowe sing tubir neraka, ora kober takok iku ora kober. Mesti dengan salim ya Allah salim. Paling pangeran gak sida takok iku. Aku yakin, ayo do kober takok to kira-kira sampeyan. Kober to. Ayo. Gak wani to? Oh, bareng wis ning tubir neraka. Sak kober kan ya. Padahal nak kepen takok konfirmasi ya sampeyan. Kowe ora usah ngono, barang-barang sing furu ya ora usah didebatno. Sing tahlil ya keben, sing ora ya keben. Sing penting ora maksiat. Sing penting boten apa? Maksiat. Jadi kula suwun sangat. Jadi kebenaran ini abadi ila yaumil kiamat dan mulai dulu kebenaran dijaga dengan hujjah. Itu disebut qul falillahil hujjatul baligh sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Wong nek bener mesti dadi sibghata. Kayak apa Uni Soviet, kayak apa kooptasi ateisme di Uni Soviet. Semua orang dikooptasi jadi komunis. Saya punya videonya dan saya punya teman orang-orang dari Uni Soviet lewat Al-Azhar ya. Saya memang nggak pernah di Al-Azhar, tapi banyak teman-teman yang peneliti yang termasuk datang ke rumah saya. Itu cerita begini. Saya dikasih video orang-orang ketika Uni Soviet caranya mengajari anak kalimat tauhid itu di basement karena dikooptasi Uni. Tapi pangeran kuasa. Uni Soviet bubar, ceknya langsung lahir sebagai negara Islam. Uzbekistan lahir sebagai negara. Lu umpama zaman dikooptasi Uni Soviet kok gak diajari logika Islam, mereka kepengen negara Islam dan Ndak, iku barokai ilmu, barokai belajar. Sehingga ketika dikooptasi Uni Soviet, mereka enggak terlintas berpikir ateisme atau nihilisme. Tetap berpikir tahu, cuma kalah mereka setiara. Bareng Uni Soviet bubar langsung jadi negara Islam. Itu ceknya mbak Uzbekistan. Banyaklah. Itu nunjukno betapa saktinya ilmu, ya, betapa saktinya ilmu. Lah saiki wong ora seneng ilmu, senengane gerakan. Ya sempo seramel-melo. Ya, tapi ya keben dunya wis ben rame. Wis pancen dunya digawe ben rame. Tapi kula mau duwe contoh, betapa enggak saktinya kebatilan. Wong Uni Soviet negara kuwasa kok gak iso memaksakan paham ateisme ning wong Islam. Bahkan ketika Uni Soviet bubar langsung itu jadi negara Islam. Piye gitu? Iku saking sektine ilmu. Ya napa saking sektine ilmu. Kowe pancen Allah menjaga Islam kul halumma syuhada akumul ladina syahiduna anna wa harrama hadza fa in syahidu fala tasyhad lahum. Kalau mereka punya saksi silakan saksinya datang. Jadi Allah itu sering menantang argumentatif. Kalau kamu ngaku Tuhan, tunjukkan reputasi kamu. Kapan kamu ikut menciptakan langit bumi? Nara iso gawe utuh wis sirkun fis samawat urun. Ternyata mereka tidak bisa semua. Negone Quran malah ayat itu nih di kita bimingkop lihada wa asaratin min ilmin. Kalau kamu enggak setuju Quran sebagai wahyu Allah, tandingi Quran. Enggak apa-apa. Nak kowe nyaingi sitok ra iso urunan. Kul fa'tu bi suratin mim misli. Wes, urunan. Nak iso dhewean wes bareng-bareng. Nak manusa tok ra cukup wes sak jinem jak bisa rebukan ngarang Quran. Kul ini tamatil insu wal jin. Ya mau barang dijajal nyewa malah jadi wazariat falqabidati kubza terus falaqimati terserah karo cari nyewa aduh gak apa-apaan
Itu makanya bahaya kowe nak ngenali Quran mukjizate mergo note po. Tapi aduh sering. Terus kang bismillah ra karo-karuan. Mun kula terus balik uti Allah iku al-azizul zat sing kuat. Al-ghalibu tegese kang mesti menang. Kalau aja mengkono rot niku nentang lagu maring kufar. Ani atika disyarikin saking nekatno anani sekutonan aku Gusti Allah. Bali uti Allah iku al-azizul zat sing menangan al-ghalibu tegese kang menangan ala amri ing atase kersane Allah. Pasti Allah sekali ngersakno pasti terjadi. Al-hakimu zat sing bijak. Iki kados Indonesia lah dijajah londo 350 tahun. Apa Belanda bisa mengkafirkan orang Indonesia? Tidak bisa. Karena mereka imane bil ilmi, napa imane bil ilmi. Angger sing iso dikafir, mergo zaman Islame taklid. Jadi wong sing zaman Islame mukhtalaf aleh cara ulama. Imane taklid mukhtalaf aleh ora? Mukhtalaf. Berarti hakikate ora kok hasil mengkristenkan atau mengkafirkan orang Islam. Mergo zaman Islame wae mukhtalaf. Ya, tapi ora usah melok-melok hukumi. Kalau mau cerita asal Islam iku bin nazar insyaallah gak iso di napa kafir. Kalau aja mengkono rot niku nyegah lagu maring kufar ane iktika disarikin sane katno sarik mitraan lagu Gusti Allah. Sebagai Allah ora ana tandingane. Balwa balute Allah iku Allah al-aziz tak sing menangan al-ghalib sing menangan ala amri ngatasé perkarane Allah al-hakim tak sing bijak kita dirihi ing dalem urusane Allah. Li khalqi maring makhluk Allah. Ala kun mongkorana ilahu Gusti Allah pesarikun apa sekutonan fi mulki ing dalem kerajaane. Dadi Namrud itu mlete-mletene wong ngaku pangeran. Iku pangeran oleh mempermalukan Namrud to. Dileboni nyamuk. Ijek nyamuke iku sing sayape ilang sitok. Mergo nak nyamuk utuh iku kemuliaan. Dadi didolan nyamuk sing sayape wis ilang. Sitok iku mlebu kupinge. Cara saiki mbok DB apa nganti mati. Iku pas ngelu iku njuk nutuki pasukane. Tutuki siraku. Tutuki kurang banter sing banter. Lha iku pangeran njuk nutuki pengawali. Jenenge Namrud iku pangeran njuk nutuki. Kurang banter iku sing jadi pengawalnya Namrud itu nuduhi. Jadi pokoknya pangeran liane Allah itu kacau kabeh. Lah nek wong kafir Mekah malah lucu meneh. Dekne iku mara hubal. Apa ngibadah dalu-dalu. Jebule apa ana luwak nguyuh. Terus mending ailahun ya buru ali sa'laban mosok pangeran tuyoi luwak. Semarani kanjeng Nabi gak mas golek pangeran sing ra tuyoi luwak. Ya itu barang batil mesti naif. Barang batil mesti apa? Naif itu ora karo-karo. Ya Firaun malah digambar meneh mek perlu parahne Firaun. Firaun duwe kebijakan bayi lanang Bani Israil kudu dipateni. Bareng ngono ndekne roh Musa iku seneng. Mangane wa kadzalika nuri Ibrahim apa sing Firaun iku wa mana wa junudu ma kanu napa khodi. Dadi Musa itu malah di rumah ini. Lalu nggak ada cita-cita mateni Bani Israil malah Musa itu di rumah ini. Mau pangeran tujuannya aku ben ngerti. Non Firaun itu goblok. Ya goblok tenan ngerti kebijakan mateni Bani Israil malah rumah. Padahal dekne mateni mergo berdasar omongane tukang condro ana geni ngobong kerajaane dekne. Ditakwil nak ngono kudu mateni Bani Israil. Mergo sing ngruntuhno kerajaanmu bayi saka Bani Israil. Dipateni kabeh. Malah sing jan calon pengalahkan di rumah. Lha iku goblok tak goblok. Paham? Yo mergo ora pangeran, ora pangeran. Srepet. Semolane enak guys, wa yusabbitu wa alladziina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kiai-kiai nglatih kita napa kalimat tu haqqin aliyana nahya wa alaiha namut wa alaiha napa nubasu insyaallah taala minal. Jadi kalimat itu filosofinya luar biasa. Nggih luar biasa, tapi diperdebatkan hukumnya piye lha ya Allah ya Allah. Serara. Wa marsanalan orang utus singsun. Al-hakimu dat yang bijak fitat diri dalam mengoleh ngatur Allah li khalqi maring makhluk Allah. Fala yakun mongkorana iku lahu kedhe Allah pesarikun wong sing ngimbangi di mulki dalam kerajaan Allah. Selawase Allah itu enggak akan terkalahkan, enggak akan tertandingi. Wa ma arsalna lan orang utus ingsun enggak ing sira ila kafatan kecuali ing kabeh-kabeh alun minal nas. Kutimat den disinapa kata ila kafal ihtimam kono tenan. Linase maring manusia. Jadi ciri khas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diutus ning semua manusia. Mulai periode beliau sampai ila yaumil kiamah. Sementara nabi-nabi mau diutus teng kaume masing-masing. Basyiron hale wong sing ngekeki berita gembira, mubasyiron sing ngekeki berita gembira.
bil mukminina kedhi pira-pira mukmin bil jannati lan swarga. Wa nadhira nan ngekeki berita sing ngelingno, mungdiron tegese ngeling. Lil kafirina kedhi pira-pira wong kafir. Dingaten ngene iki ben sampean tambah kuat hujae. Kanjeng Nabi nate diutus maca Quran. Teng Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu sahabat. Nabi nate diutus pangeran sahabat kan maca Quran teng ngarepe Kanjeng Nabi. Ini ku Abdullah bin Mas'ud. Ini ngrungokno tenan. Dan yang diutus Allah itu surat apa coba? Surat Bayyinah. Napa surat napa? Bayyinah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin namun fakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Terjemahan pokoknya itu begini. Orang-orang kafir baik dari kategori kafir Mekah, pokoknya kafir-kafir non semitik, ya kafir-kafir non semitik atau kafir yang kategori semitik yaitu ahli kitab. Itu mereka tidak akan tercerabut dari akar agamanya hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sehingga datang satu kejelasan argumentatif. Al-Bayyinah itu kejelasan argumentatif. Di situ tidak ada kata pedang, kata perang. Yang ada itu Al-Bayyinah. Jadi kalau ada perang itu karena kita mempertahankan, bukan min awalin amri, bukan pertama. Lah Bayyinah itu apa? Kebenaran yang nggak terbantahkan itu Bayyinah. Caranya gimana? Yaitu Rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah. Apa yang terjadi? Saya beri satu contoh saja, betapa hebatnya Rasulullah. Orang-orang Mekah itu mirip orang Cina. Tuhan banyak, dewa-dewi banyak. Karena pikirannya problem itu banyak, maka Tuhan harus banyak. Itu cara berpikir. Jadi ono Tuhan hujan, Tuhan petir, Dewi Kuan Im, Dewi bahagia, pokoknya ono itu. Jadi mirip-mirip orang Cina. Singkat cerita cara berpikir gitu. Ketika Rasulullah memaklumatkan, saya ini Nabi mengajak ke satu Tuhan. Ya memang syaratnya Nabi harus maklumatkan diri. Saya ini Nabi mengajak ke satu. Apa kata mereka? Ajalal alihata ilaha wahida innaha adalah syai'un ujab. Muhammad itu piye pangeran kok mau sitok? Ini aneh. Pengurusan banyak utang akeh kok pangerane mau sitok kira-kira gitu. Cara kowe kan utang akeh kasus akeh kok pangeran sitok. Enggak cukup itu, harus pangeran harus banyak. Itu logika yang terbangun di kafir Mekah. Tapi setelah Nabi datang, mereka munfakin, tercerabut. Munfakin artinya tercerabut. Nabi terus datang. Mereka diberi cara saiki penyuluhan. Wahai orang-orang kafir Mekah, kalau kalian jadi pembantu, punya majikan satu sama banyak, milih mana? Oh ya milih satu, Mas. Kemudian majikan kamu banyak itu punya perintah yang beda-beda, punya selera yang beda-beda, semuanya minta kamu layani. Ambil satu majikan, kamu fokus. Oh ya majikan sitok, Mas. Terus Kanjeng Nabi nerangno. Allah adalah Tuhan kamu, Allah adalah majikan kamu. Jika Tuhan kamu banyak, maka perintahnya banyak dan kamu bingung. Oh kalau gitu sitok Mas. Akhirnya mereka percaya Tuhan. Karena argumentatif, teori yang dikatakan Nabi sangat logis. Yaitu yang disebut dorobawahu matalar rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal li rojul hal yastawiyani masalah langsung alhamdulillah. Di ayat itu pangeran sudah dawuh alhamdulillah. Jadi ketika ditanya, jika kamu jadi pembantu, kemudian majikan kamu banyak, perintahnya beda-beda. Semuanya minta kamu layani. Dengan satu majikan yang satu perintah, milih mana? Milih satu majikan, Mas. Ya sudah, begitu juga masalah Tuhan. Kalau Tuhan kamu banyak, seleranya beda-beda, kamu bingung. Maka Tuhannya satu saja. Oke, Mas, Tuhannya satu saja. Terus doa Islam. Lah saiki wong ora kober nerangno ngono ora kober. Ganyang kok nerangno barang kesuwen. Ora ono ngono iku munfakina iku terusane hatta ta'tiyahumul bayyinah. Jadi lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakin. Tidak akan orang kafir baik yang semitik maupun non semitik mereka munfakin tercerabut dari agama mereka sampai hatta ta'tiyahumul bayyinah, sampai kejelasan begitu jelas itu dah. Lah Rasul siapa itu? Tentu yang paling sempurna adalah Rasulun minallah yatlu suhufam mutahharah, yaitu Rasul yang membacakan Quran. Saya kira Rasulullah enggak ada, al ulama warasatul anbiya. Dan syaratnya harus yatlu suhufam mutahharah, ulama yang masih baca Quran, membaca lempiran-lempiran suci maknanya Quran. Sekarang banyak ulama tapi sudah tidak baca Quran, kiai enggak baca Quran, akhirnya pendapatnya sendiri, dia tidak baca Quran. Logika yang dibangun ya pikirannya sendiri, itu tidak boleh. Hanya tidak boleh, itu tidak mewakili Islam. Maksudnya tidak boleh itu tidak mewakili Islam. Yang mewakili Islam ya yang yatlu suhufam mutahharah fiha kutubum qayyim.
Paham gitu, mau anu kula suwun. Pokoke sampean ngaji jalalan wis bener, nggo kitab ngalor gitu. Dadi kesane cek ya suku paham. Soal ra paham insyaallah man tasabba bi qaumin bahwa minhum. Kalau ra paham lah ibu paham insyaallah minhum. Ya muga-muga ana suwe ping ngono ae. Angger mirip ya. Ya jare wong Jawa kan ngono, jare kedele tak pintal dicampuri krikil sitok. Krikile melok ditimbang melok kategori kedele. Tapi nek ana suwe ping ngulang tetep dijupuk. Ya pokoke ngono ae, soe mantas sabab di komen. Basiron wa nadhiron wal yakun aksara nasi tapi nek uta agak manusa iku karo Mekah layal amun ala ngerti sapa kufar Mekah dari kang ngono kabeh. Wa kulo nang ucap sapa kufar Mekah mata iku kapan hadal waktu ta iki la janji. Jadi bila dadi kelantar janjine siksa. Ancaman iku kapan ing kuntum lawana sira kabeh iso didina bener kabeh fi fil waqti. Kul ngucap sira Muhammad ing ucap ngene lakum mi'atu yaumin. Lakum tetep kedhi sira kabeh mi'atu yaumin ana perjanjian ing siji dina. Sing latas takhiruna kang ora bakal mundur sira kabeh anu saking yaum saatan ing sak detik wala tas takdimun ki ora iso maju. Wong kafir Mekah malah nantang Nabi Mat, sok jae kapan iku terjadine. Lah aku wong nek wae mati ta wae kiamat ya ora iso maju ora iso mundur, tetep kita ini lemah. Kok nantang atur. Nek wis teko ya ora berkutik. Iku jenenge lakum mi'atu yaumil la tas takhiruna bi sa'ata wala tas takdimun alaihi ing atase ikilah mi'at. Wa huwa ni dawi maksudi tapi wa utawi iki ku yaumul kiamat di dina kiamat. Ya tapi tidak semua mufassir sepakat itu kiamat. Pokoknya kematian ya la tastakhiruna anu sa'ata wa la tastaqdimun. Jadi itu tidak harus kiamat. Atau ya kematian itu kiamat tapi jenis kiamat sughra mungkin waqala